Bona tete na bona yeye. Ndedi ndolo na musango. Babe dongolasu o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowe lasu labonba wenge. Di mala olanga okalata Yakobo e pasao ya boso mwemba mwaba na mtoba. Nde na di ma langamo esele biso di longe mun mwenge mwatete loti na same na nginya bwanga disi dongamen. Na nginya bwanga disi dongamen. Ulondi seni bendango sango di mengelende jongwa nelongo oya bepuma babwa. Asango ongwane so wandewe botina mi kanjondongo etiti sango jena ditongwele nje ya ndongo oya bepuma babwa. Asango ongwane so wandewe botina mi kanjondongo etiti sango jena ditongwele nje ya ndongo oya bepuma babwa. Ebe bepuma bebi sonyongi niambeweke na jongwa nelongo bukate na jongwa nelongo leye biso tongwane yalango o wanda jongwa nelongo o dinala Yesu Kristo sango. Amen. Yakobo e pasabo so mwemba mwaba na mtoba otene tela bena moto amongere tena adube loba nde a sembe eyemao awondonde mulema mwao ke dube lao la loba lende ewolo. Amen. Bona tete na bona yeye. Mun mwemba mwa kwalande na bwe na yete na moto akwalana adube loba nde asikime ompong abe mwonde mpong ke dube lao lende ewolo. Nika ya plan de kwala na ke asi dube ke dube lao tina di wele bemo museng. Jembe la eyeme. Bite mi balonge jita bebe mabole biso na langwe na etom. Ponde wo ukwala lambo. Nyana jabwa nyongi sunga nyolo. Ndiman mambo jita mina mabole biso na disenge biso mene itomo sunga nyolo. Jita lange di mende ke kise. Wasinge wele nonge yasu. Banjana jita labi temedi. Wakaise biso. Baminda bene mbakwabu. Totopolasu la jita. Disi matukwa lambo todiwo. Ojija nande moto anga meno biya ponda topo noto kem. Nde eke peso momene. Oni ponda matopono. Na asibale eye mao onje na yempung. Din pende di bebi sondutu. Nde ndutu jita. Nde eyala esi mawondo. Ekwa dina. Di borite biso momene ompung. Ke to dube la sula loba pelende ewolo. Etengen sona diwe me oyo. Di biye nga wasende madiele biso nga loba nda madiele biso. Di biye nga be kaise di ba wase ndebe didi biso makata nga be kaise di ba loba. Di biye njanye nan wele kaye biso nga wase nga mo loba. Nde yete na wenge. Di bangi o kaisa bena ala loba. Ke imenende sukane be mkaise biso o yene pasiwone. Momene tete abe biso nadi nongone eyema su jangame. Biana da ya topo. Ja kwala lambo. Kaneni di okino pasele.
di yomse masu omudumbu tongedi ininga na di sibalemo o biala bampenga na bampong momene tete anamse alau o dinala Yesu Kristo sango. Amen. Na mabola wa masoma Yehova lobala longe onyola insona lambo ndena ben beledi ben dene bena bema baisende biso na dinongone masu jangame di bie jale yamo leye biso o sambise biso momene biala bampong leye biso o bia dangwa o diwengisan la nin wase leye biso o bia jemba njanye mukai sedasu na mukai biso ya tete omu ya omongo na ndolango ompuli mongo na dibolewa ombale ononge mbonga mikusa na bana banyuwe undutu ba makusano wombwe na disolongola mu yao batu babeboa babowedi babese bemsolo kibachaka be onyola manda nyai na nyai wesele na mamboa masu mawele be dinga juki alongo ndi na mwemba mongo muteme ubiteme di mutenge no uteme obibolo bao nde utingamela utobotobo udongola mudi ibanja onyola onde mboka beno o dinala Kristo Yesu ya onamse bunya bwa tumbalongo tatana tena ubindea. Amen.